kedudukan yang ketiga pula perahu hujan panas Timpa Haji menggunakan trek pada 40 orang. Di kedudukan yang keempat pula masih lagi pertarungan di antara perahu yang menggunakan trek pada 23 lembaga kemajuan Metro di dalam kurungan ini dan juga perahu yang menggunakan trek pada 42 Laskar Arsuma dulu. Jadi sebenarnya hari yang kejar-mengejar tidak meminta yang sudah dipamerkan oleh pasangan ketahuan dan diri yang menggunakan permohonan berkurang lantas 94 dan juga ini terlambat yang berlalu ini berlangsung melakukan persaingan bertenaga untuk menghasilkan harapan penyokong para pemain ini menampakkan menuju ke garis selamat yang hanya tinggal lebih kurang 500 meter saja lagi. Namun agak jauh ke belakang dapat kita melihat perahu tim Pak Ajin dan banget tim Pak Ajin ini dapat akan 50 meter di belakang pasangan kembar mandat pada ketiga ini. Tadi malam telah diberikan yang keempat dan juga yang kelima masih belum dapat dikenal pasti kedudukan perahu tersebut. Tetapi begitu jauh di belakang, hampir 4 buah perahu dan mereka melindungi pesaing-pesaing mereka. Jadi sudah semestinya Camp Longam akan berprestasi pada hari ini kerana dapat kita lihat, dapat kita saksikan adalah yang begitu dramatik menuju ke garisan selamat untuk memeningkan kepala rakan-rakan berada di bagian foto finish ini untuk menentukan siapakah yang akan membuat suara bagi di negeri 20 pekan dalam taringan sini. Manakala kedudukan yang ketiga pula adalah perahu hujan panas Timpa Haji menyusul di belakang yang kedudukan yang keempat pula adalah perahu menggunakan Metro 53 lembaga penyeberang dulu dalam penonton ya Bang Jeki, satu penambahan baik ya. Ada penambahan dipasang siap disediakan untuk penonton mungkin pada jemputan pas mereka macam tidak macam yang buat dulu. Ini sebenarnya satu hari nanti digambarkan tebingan sungai Sarawak ini beginilah bentangnya. Ada bayangkan sepanjang sungai Sarawak kita bayangkan kalau diajurkan di sudah malam. Ya, ada api lagi. Ada tempat mamam juga. Mamam. Oh, tidak. Apa kabar kita? Betul. Okey, bye-bye. Jangan tantan. Bye-bye. Dah habis ya. Kita pergi dulu pegang tu. Pintu lompat, ready. Sekali lagi kita ingatkan pada pengunjung, para peserta, pedagang kayu, ya kalau boleh jangan kalau mau bersama foto keluarga dan sebagainya, janganlah dibuat rumah bekas rumah karena
Oleh kerana tempat-tempat untuk membuang sampah dan sebagainya sudah pun disediakan oleh pihak buangan sampah tempat yang disediakan dan dan tempat mana-mana persaingan jangan membuang bekas minuman di sungai kita. Oleh kerana bagaimana yang saya katakan semalam, pada kutip antara bandaraya yang cantik, yang bersih, yang tersebar cantik dan bersih di dunia. Bayangkan, sama-sama kita menjaga kesehatan yang bagus, sama-sama dapatkan naikkan dari segi pendapatan khususnya di kalangan siapa yang menariknya dalam fungsi tiga 14 penjuru bagi kedudukan jadi betul-betul di hadapan bangkalan kampung Boyan ini dengan teriakan yang betul-betul Lanlas
akan menjadi tarikan ataupun menjadi tumpuan kepada juara perahu bidang 30 pegawai lelaki teringat di keputusan 4 ton pada sungai. Baru saja dilepaskan untuk acara ini. Sama-sama kita perhatikan gaya kayuhan ataupun corak kayuhan yang ditunjukkan oleh mereka untuk kategori kesempatan ini. Sama-sama kita perhatikan 4 slot lagi yang akan marah ke peringkat akhir berputar pada sungai. Kalau kita perhatikan ada 2 buah perahu yang meluncur cuba untuk meloloskan diri. Yang rumput yang agak besar di mana perahu yang menggunakan plate nombor 54 landas pagar Sungai 1 kini berada di kedudukan yang pertama, di mana mereka ini terlebih dahulu meloloskan diri. Putih Adidas berada di kedudukan yang kedua, manakala di kedudukan yang ketiga perahu menggunakan plate nombor 60 dan Paras Pispa 6. Inilah perahu-perahu yang satu saing untuk perebutan di tempat pertama hingga tempat yang keempat. Manakala perahu yang berada di hadapan masih lagi mengekalkan momentum kayuhan mereka bagi menjarakkan lebih jauh di antara satu sama lain. Itulah dia landas pagar Sepuyau 1 yang menggunakan plate nombor 54. Sekiranya mereka Putri Putih yang berada di kedudukan yang kedua, manakala pertama-tama kita nantikan apabila mereka tiba di pangkalan Kampung Gresik dan juga pangkalan Kampung Boyan. Di situlah adakah perubahan ataupun mereka tinggalkan momentum mereka untuk menjadikan mereka tempat pertama ke tempat yang kedua. Namun harus kita perhatikan di belakang ada kelompok 4 perahu yang kini bersaing belakang. Kita perhatikan perahu yang menggunakan plate nombor 5 banyak perahu yang menggunakan plate mereka ini akan mengangkatkan perahu mereka di hadapan untuk memastikan mereka akan kekal berada di dalam slot wadah sungai yang akan berlangsung pada esok hari. Sebentar saja lagi mereka akan tiba ataupun melintasi pangkalan Kampung Gresik. Di situlah mereka akan mengubah haluan ke sebelah kanan untuk memastikan mereka akan kekal berada di kedudukan yang pertama, yaitu landas pagar Sepuyau 1 yang menggunakan plate nombor 450. Manakala perahu yang menggunakan plate nombor 60 kini berada di kedudukan yang ketiga, berjaya memintasi dengan buah perahu di situ saja. Ini memberikan mereka berada di tempat yang ketiga. Hujan panas timpa di 6. Dari untuk ulasan dan gambaran seterusnya, saya serahkan kepada rakan semua kita, saudara Lantagan. Terima kasih saudara Yus. Jadi acara kita yang terakhir untuk perahu bidar pada petang ini, itu acara bidar 30 pegawai lelaki Serengandi, di mana sebanyak 18 buah perahu pelaksanaan pada acara ini dan kini sedang diungguli oleh perahu yang menggunakan plate nomor 54, yaitu perahu landas pagar Sepuyau terus meluncur maju ke hadapan, diikuti oleh perahu yang menggunakan plate nomor 2 Putri Putih dalam golongan Adidas. Di kedudukan yang ketiga pula adalah perahu landas burung Garuda 2 yang menggunakan plate nomor 55. Dan untuk menempas ke peringkat akhir perbutan warga sungai pada petang itu adalah perahu yang menggunakan plate nomor 60 Hujan Paras timpa Adis 6 ini. Jadi memangnya 2 hari pada acara saringan ini segala-galanya langsung terjawab apabila seakan-akan tim landas bermaharagalera di Sungai Terawai ini untuk mencari kedudukan demi kedudukan terbaik untuk mereka mencipta garisan pengamat dan bergelar sebagai juara. Jadi ketika ini mereka mengulangi lagi kegiatan perahu-perahu ataupun kawan-kawan mereka yang terdahulu, yaitu perahu landas pagar Sepuyau kini terus meluncur maju di hadapan meninggalkan perahu Putri Putih yang membuat kejutan pada ketika ini terus meloloskan diri berada pada kedudukan yang kedua. Namun pada ketika ini lebih kurang 50 meter depannya adalah pula pasangan kembar landas pagar Sepuyau yaitu landas burung Garuda. Sekarang ini sudah berada di kedudukan yang keempat. Ini hanya tinggal beberapa puluh meter saja lagi, maka sudah terang lagi bersama landas Sepuyau berjaya mencecah garisan pengamat
berada pada kedudukan yang pertama. Di kedudukan yang kedua pula adalah perahu model Kurs dari Putih dalam kurungan Adidas. Di kedudukan yang ketiga pula landas burung Garuda yang terus berterbangan menuju ke dalam. Tetapi apa yang menarik adalah komitmen yang ditunjukkan oleh pengkayu ini. Walaupun sebentar tadi berada dalam kursi, tetapi di atas semangat ketegangan yang tinggi, mereka berjaya meluruskan diri mereka. Kini di bidang seni berjaya mencari mereka memecah garisan tembak. Jadi begitulah. Pengkayu lelaki Saribanding untuk mencari bab kedudukan terbaik untuk layak bukan Raja Sungai Sarawak 2025. Keputusan kita resmi akan diperkembangkan semula kepada tugas kita Zaidi Bujang, Zekwan Ismail dan juga Wan. Silakan. For students again, this is an open category. There are 4 teams or 4 boats. We got UITM Sarawak, we got Unimas Canoe Club, UITM Sarawak B, and Unimas 13. Good luck everyone, and please be at the starting position soon and wear your life jacket. Okey, kita akan umumkan keputusan rasmi bagi perahu penyalang 20 pengayuh campuran untuk 15 lelaki dan juga 5 wanita akhir ini. Bagaimana dipaparkan di skrin ini, di tempat yang kelima tinggalan Datuk Siska menggunakan flat nombor 5, tempat keempat Bandaraiku flat nombor 3, Borak Terbang flat nombor 7, tempat yang kedua EF Edison Sambas flat nombor 4 dan Bujang Sigap tempat sama menggunakan flat nombor 1. Jadi itu merupakan keputusan rasmi bagi penyalang 20 pengayuh campuran, 15 lelaki dan juga 5 wanita akhir yang telah pun berlangsung lebih kurang 15 minit lepas. Jadi fokus kita, tumpuan kita ialah kepada acara berikutnya, iaitu perahu penyalang 20 pengayuh ITTA ITDS akhir kategori terbuka dengan hanya 3 buah perahu penyalang saja untuk bangkit. Antaranya UITM Sarawak, Unimas Canoe Club dan juga UITM Sarawak B. Ada di sebelah baik ini baru saja melepasi penggalan Kampung Gresik, di mana akan menuju ke penggalan Kampung Boyan pula. Itulah antara penggalan yang terakhir ataupun seekor yang terakhir yang harus mereka sembunyi untuk menuju ke keadaan berempat. Jadi kalau kita perhatikan agak jauh meninggalkan perahu-perahu yang lain, ini merangkakan kedudukan mereka ada di tempat yang sama. UIT Sarawak itu Unimas Canoe Club kedudukan yang kedua dan kedudukannya agak jauh dari 3 buah perahu lalang ini. Nomor 4 Unimas kalau kita perhatikan semakin menjarahkan kedudukan, ini sudah nampak payang-payang mereka yang akan berada di tempat yang pertama, ketiga, yang keempat, memandangkan jarak di antara perahu ini agak jauh. Sama UITM Sarawak, yang kedua Unimas Canoe Club, manakala di tempat yang ketiga Unimas 13 menggunakan flat nomor 4, manakala UITM Sarawak B hanya mampu berada di kedudukan yang keempat. Kalau kita perhatikan kayuhan yang sahaja ini yang akan dikasih langkah poyan di kita tenaga mereka untuk menjalankan lebih tahu lagi dan sama ini saja terasa dan yang bersaing ada 4 di antara penyalang 20 kali lelaki IPDS bagi kategori terbuka. Kalau kita perhatikan kunci bagi acara ini, negara di tempat pertama adalah UITM Sarawak
di tempat yang kedua Unimas Club UCC, tempat yang kedua pada Unimas 13 ada di kedudukan 3 dan juga UITM Sarawak ada di kedudukan kalau kita perhatikan perbezaan agak jauh. Ini sudah punah kedudukan untuk perahu kita sekarang terus kali lagi di SDF yang tengah di teringat rekor ini sekian satu kedudukan dengan santai yang ditunjukkan oleh tim sekarang bagi tetap 20 kayu hingga UMTM Sarawak agak pelik pada waktu yang adakah di tempat yang kedua Selera Unimas Canoe Club UC berada di kan yang kedua. Ini buktikan pastinya mereka berada di kan kedua. Kan tempat yang ketiga ingin dipasang dan dengan saya kalau hanya game dan tempat kedua di keempat kayu per kayu berdapat jadi inilah yang harus kita puji kepada semua pegawai bagi acara sekarang ini, di mana semangat yang mereka tunjukkan tetap meneruskan perjuangan mereka, kayuhan mereka. Yang banyak kita ya, begitulah tadi dapat kita jadi saya putus hati nak dengar ulasan disebabkan oleh mungkin ada gangguan ya. Maafkan kita, ada gangguan yang tidak dapat kita elakkan. Mungkin ada kambing biri-biri yang melintas semasa ulasan dilangsungkan. Ya. Jadi untuk putusan tidak rasmi acara perahu kenyalang 20 pekayuh IPTS akhir kategori terbuka. Tempat yang pertama jatuhnya kepada UITM Sarawak. Tempat yang kedua Unimas Canoe Club. Tempat yang ketiga Unimas 13. Dan tempat yang keempat UITM Sarawak B. Hadiahnya seekor kambing. Alright, and here are the unofficial results from that particular race, the Kenyalang Boat Race 20 paddlers for the IPTS Open Category Finals. Number 1 is UITM Sarawak, number 2 Unimas Canoe Club, number 3 is Unimas 13, and number 4 is UITM Sarawak B. Congratulations, but these are the unofficial results. We'll announce the official results when they come out. Thank you. Ini yang kita tunggu-tunggu Bang Jadi. The final!